Bon. Wakomori watukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndjohandza wandru wandjiye wayipartage le plus vite possible. Haukaya inu direct ilo urgent. Randzo rilancer message lo très important. Yahandza rambiye wanadamu ikao wandzo watre polémique hosoni mwa fundi watru. Nyi mdjo ndjiya apvo ngamdjo partage. Rambiye haswa haswa ngandzo rambiye Facebook FM. Ikao ye mwanama Badru, ndo wendeso mpango uwo pvanu masiku. Ruwambiye ya ukaya fundi watru mahala yaliyo nge tranquille. Yo ndiyo ya mwando. Fundi watru Djibril, e mahala yaliyo nge tranquille. Ndjohandza henu djo ndjiya yapvo, haswa soda nyi wanazo na Erdarasa mpartage video, rambiye Wakomori, rambiye ma opposition, rambiye wanadamu ikao wadungu komba, ye komba yahao ketsina mshindzi. Watsaha namna yahandza warizingamanye. Wazingamanye fundi watru. Wadjuse mharibati. Kwatsushinda, wandza wawane komba. Kwatsushinda, ngwandzo waramene fundi watru, wamtrie harumwa palpitation, no mahala ni Ustadh Said Mohamed Djibril, yaliyo nge tranquille. Facebook FM. Izo ndjo kwandza nimwambiyeni. Na mbaki no ujournaliste wahanyu, neze politiki zahanyu, no mbaba ndrano fikira wahanyu, mrentsi fundi Djibrilu tranquille. Hauka fundi Djibrilu mahala ni yaliyo. Haini wakati fundi Djibrilu yo mwambiyani ya ukaya yetsi mdru wa politique, ni daula, ni ma opposition. Iyo nde ya mwando hamwambiyani. Na mbakishe ne polémique yahanyu, mrentsi fundi Djibrilu tranquille. Wakati ikao fundi Djibrilu mahala ni yaliyo, nge tranquille, katsina shiumbe ya shiriya wo itsotsi Mnyezi Mngu Jabbar. Hauka fundi Djibrilu ye kado djibu message za wandru, fundi Djibrilu ye kado répondre wandru. Sha ngapvo si wanazioni he djudu mwambiyani ukaya na mrentsi le fitna. Facebook FM, ye mandandare ya privé mwivumbuwao, ya fundi Djibrilu ya ndrabo, na mrentsi batani yahanyu. Ngamlongowo pvanu hasibabu mnashioni wa Ustadh Said Mohamed Djibril. Ikao izo nambao ngami sûr. Ikao izo nambao fundi wangu nge sûr. Ikao haina kalima nambao fundi wangu ngudjuo ka ngamwambo kweli. Ndrongo za usu politiki na mrilawe swafi. Mtsidje mdru hamba Djibrilu hafanyiwa mandandare international ya question de privé. Fundi Djibril mahala yaliyo katsu compte, ni nde daula Komori, ni ndanyi ma opposition, ni ndanyi ma journaliste, ma fantôme. Arrêtez-vous, s'il vous plaît. Na mrentsi fundi Djibrilu tranquille mahala ni yaliyo. Oko mahala ni yaliyo katsuwaza ubi mwanadamu udjo koshinda yamtushe. Haukaya ngaridjoka ngapvo nusu ya wandru ma opposition, na nusu ya wandru wa daula ya haki, na nusu ya wandru wa gouvernement, kwadjadjuhandza fundi Said Mohamed Djibril yashinde ya percer, hau yado saidi wana wa Komori. Hauka zinu ndrongo za mérité ni nyontsi pia, nyi mwaka pvala djana, na nyi mwaka juzi, na nyi mlo leo. Na nyi ma opposition mwaka pvala djana na juzi ikao, o mahala ni mlio, kamdjadjuhandza izo Ustadh Said Mohamed Djibril yazifanya uke ngushindo hazifanya. Mnyezi Mngu hamnika taufiki, Mnyezi Mngu hamnika nvuu, Mnyezi Mngu hamnika hikma, hashindi hatsanganya o wadzadze baraka, no wanashe hatru walo Farantsa pia, ngwao nkonyo ndzima ngwandzanao. Pourquoi mtsobaki harumwa politique yahanyu? Kari mandandare international ya fundi Djibril. Fundi watru Djibrilu izo katsu compte. Wale mandandare iyo, iyo ya ndrabo na mrilawe swafi. Mtsidje mrika ma polémique. Ba Ustadh Djibrilu kapvanu nyinyi. Wanadamu mlo hunu Farantsa, nganyina harara ya fundi Djibril yo dja hunu. Hauka fundi Djibril eka ngudjo Farantsa, uwo ngudjo yangare famiyi yahe, yadje yangare wadzadze Erdarasa, rifanye emihadhara yahatru. Ndizo basi. Sha leo, ngamwandzo mdje mdjuse propagande, ba bese nganyina harara ba fundi Djibril ngudjo Farantsa. Hama yapvo eka hadja Farantsa, ngudjo kahudja, yatsonge mtsifanye eze komba zanyu mzifanyao. Laissez-nous tranquilles. Laissez notre fundi tranquille. Mtsidje mleta ma politique, basi katsina besoin ma politique. Katsina besoin ya politique fantôme. Izo randza udo mwendo mwema. Radunga, ndasi na fundi watru, pvwadjo waswili, harumwa e Jannatu Firdausi, risaidie mayatima ne mafukara. Izo ndjo kandza nimwambieni, kamna ushinda mtre polémique, nyi ma journaliste, haswa haswa, de Facebook FM, yahe mwanama ikao Badruddin, pvanu masiwa mpango wa, rantsi ba fundi Djibril, katsina hata haja na gouvernement, katsina hata haja na ma opposition, katsina hata haja na wandru wa daula haki, ye haja yalo nayo, yasaidie mayatima ne mafukara, ni wanadamu ikao walo harumwa taabu harumwa entsi. Izo nde zahantsi fundi watru, basi, kapvatsi ndrongoo za saya za muhafilisha, Ustadhi Said Mohamed Djibril, itsotsi nde dini ya Mungu, na usaidie mayatima. Sha leo mdjuha, mwandisa polémique ba mwisha ka fundi ngudjo Farantsa. Mwandisa harara ba mwisha ka fundi ngudjo Farantsa. Mdje mdo rambia kari, wafanyiwa mandandara international no gouvernement. On s'en bat le cul no gouvernement de merde. Katsina hata besoin ya gouvernement mafitsi ya Komori. Katsina hata besoin ya wandru ikao wa daula haki. Katsina hata besoin ya ma opposition mafitsi. Na mrila wenyi ma opposition, na mrila wenyi gouvernement. Izo rifanyao nizo fundi watru yafanyao. Ngufanyao ndrongoo za usaidia mayatima ne mafukara, c'est tout. Sha leo mdja mwandisa, pvanu wafanyiwa a mandandara international, iyo ikayamba. Umwaha wapvira. Iwa rifanya, kapvatsi ashinda aritushe. Mnyezi Mungu Jabbar, ndo uhifadhwi Ustadhi Said Mohamed Djibril. Izo ndjo kandza nimwambieni ma journaliste. Na mbakishe ne shahanyu sha mtabikini. Mrentsi ze haukaya pvanu problème yanyu. Nyi kamlawa ulase message za kibatwani za ndrabo. Mtsona hata mbapvi hanu ikao ndo yafutshiya. Kamtsina hata mbapvi hanu ikao ndo mwaparisa ze message zinu, sha ngamwandzo hari ngamtrao polémique. Fundi watru ngudjo dja septembre. Yo udjo kahufa nafe. Yo udjo kautabiha natabihe. Sha ngudjo waswili Farantsa. Qui va lui faire du mal? Sauf Mnyezi Mungu, ndo umgérer. Na mrentsi polémique, nyi ma journaliste, mrentsi fundi watru tranquille, ba ridjuwe mana mwadjuse polémique iyo. Ngamfikiri ke ka fundi Djibril wadja Farantsa. Hadise mihadhara, ze komba zanyu ngazidjo kaza pvahanu. Kazina ukaza pvahanu wakati ikao, ye mihadhara yahatru, yo mihadhara ya uvumbua Mungu na mtrume. Yo mihadhara ya ndziya ndjema ya waswili mbepvoni. Yo mihadhara ikao realimise risomesiwa si ritso udjuwa. Yo mihadhara ya uweshelezeza owatabihao no watrawa watso uyelewa ye dini. Yo mihadhara ya uweshelezeza owatabihao. C'est tout. Sha ngamwandzo mtre polémique. Bari fundi ngudjo Farantsa. Kapvatsi hata mwanadamu udjo mtushe. Ni ici en France. Même le gouvernement comorien. Sha nganyi yapvo, kamtsina za urenda, kamtsina za ufanya, fundi Djibrilu hafanya mandandara international, na pvo iyo question de privé, kapvatsi mandandara fantôme. On s'en bat les couilles avec le gouvernement comorien. On s'en bat les couilles avec les oppositions. On s'en bat les couilles ne daula haki. Laissez-nous tranquilles. Hauka ngadjoka, re daula haki, re gouvernement, re opposition, nyontsi piya nganyi wahara na Said Mohamed Djibril. Na fundi watru katsina besoin ya gouvernement, katsina besoin ya ke opposition, katsina besoin ya ke mndru wa daula haki. Izo fundi watru yadunga, hadungu ye ndziya ye ndjema ya Mtrume Muhammad, ikao yasaidie mayatima ne mafukara. Na mdodjuwa ka nyi ma opposition, na nanyi vraiment daula haki, na ne gouvernement, nyontsi piya. Kamdjadjo handza mwone Said Mohamed Djibril. Kamdjadjo handza. Nganyi na roho mbi. Haukaya izo yafanya uzimérite mzifanye. Halafu ngamtsu udja mtre polémique. Mwambe gouvernement wafanya mandandara international. Laissez-nous tranquilles. Notre fundi, il est bien. Il est tranquille. Là où il est, il est bien posé. Katsina hata shaka fundi watru. Izo ndjo kandza nimwambieni. Na mlilantsi tranquille. Ye mandandara international ya ndrabo ya hanyu. Iyo kayina ushinda irifanye hata mba ndrongo. Pvanu problème kamtsudjuwa ukaya pvala Djibril yo muhifadhwi Mnyezi Mungu. Reze hanya za hanyu nyi ma opposition. Reze hanywa zanyu nyi wandru wa daula haki. Re gouvernement, kamna ushinda mliredjeze dingoni. Omahala nikao ndo rakaza, parce que ngaridjuwa ukaya, wendji wahe daula haki. Ranyi ma opposition, nganyina harara, ngamfikiri ka pvanu Djibrilu ngutsaho uraisi. Djibrilu katsina besoin ya uraisi wahe daula. Djibrilu katsina besoin yende yake mufti. Djibrilu katsina besoin yake ministre. Djibrilu katsina besoin yake gouverneur. Djibrilu e besoin alo nayo yabaki en paix, yake tranquille, yasaidie mayatima ne mafukara, anda hunu mahalani hahundjia na ulawa. Hunu sontsi pia ridja sha karina ubaki. Hunu sontsi pia ridja sha ngaridjo ulawa. Hunu ridja duniani inu juste passage. Eka ngapvo wadjihadayao, wadjihontsi ukaya hunu ngwadjo ubaki kwana uparo djo ulawa, wo tsi ndasi na fundi watru. Mimi nakantsi pvanu, ngamdjuo ya ukaya ngamdjo lawa. Idjo mkinishihe masihu yanu nilo pvanu ni babu hao, nilale kaka nidjuha. Pvo tasi mabila twiramu hasihu hakadja djuha. Hauka mi ngamuamini ya ukaya ngamdjo pve dunia dingo. Mi ngamuamini ya ukaya ngamdjo rantsi ye bamondinu. Yapvo namrantsi ze polémique zanyu. Mrirantsi tranquille. Ranyi ma journaliste. Ranyi daula ya haki. Ranyi ma opposition. Laissez-nous tranquille. Laissez notre fundi tranquille. Kamna uka polémique ya utsonga fundi watru yadjizingamanye. Fundi Djibrilu mahalani yaliyo ngu amini Mungu. Na Mnyezi Mungu waye ndo mprotégé. Ketsina ni gouvernement fantôme ya Komori, ni de daula haki fantôme, ni de ma opposition fantôme, nyontsi pia nganyina roho mbi. Haukaya nyi ma opposition mkapvala djana. Kamdjashinda mwa changer ntsi, mtsodo hula ranyi reze famille zahanyu. Nyi gouvernement, ikao nganyi yapvo mkapvo juzi, mkaya pvo mli djana, ngamlao leo, ranyi reze famille zahanyu. Nyi wandru wa daula haki, nusu yahanyu, ye midji yahanyu ikana yentsi. Ye midji yahanyu ikauluma, mkana maministre midjini hanyu, mkana maraisi midjini hanyu, mkantsi hata pvasa, mpalpite ha ze esprit, ngamwandzao yentsi, mfikiri ukaya pvanu zinu fundi Djibrilu azifanyao, hamdanganya ni ze esprit. Ne mana fundi Djibrilu ya réussisse wo, na pvweke roho yahe ibuha, ngiyo ouvert ho wa Komori ntsi pia. Katsina ni mdji wahe, katsina ni mraya wahe, ye midji ya Komori pia. Fundi Djibrilu hayihimiliya 100%. Hatowe roho yahe fundi Djibrilu, ngwandzo ye masiwa ya Komori. Ketsina mdji kadha, ketsina mdji kadha. Laissez-nous tranquille. Nyi wandru ma opposition, nyi daula ya haki, nyi gouvernement, kamna ushinda mrirabese, kamna ushinda mdéranger fundi Djibrilu. Izo ndjukandza nuhambiye, mon frère, Badru ikao mi hustehi, mi hwandza, journaliste wa Facebook FM. Laissez notre fundi tranquille. Ziya ye polémique ya uka pvwafanywa mandandara international. Ye mandandara international fantôme ya gouvernement. Kwana ushinda fanya tamba ndrongo. Sha izo pia izo polémique. Bahari mwishiya ka fundi ngudjo Farantsa. Eka fundi Djibrilu yadja Farantsa, wo katsuhudja dja, ani katsuhudja dja dunga siasa. Wo katsina besoin ya wandru, ani wandru wa gouvernement, hau ma opposition, hau wandru wa daula haki. Djibrilu ye ndziya yaidunga, yasaidie mayatima, wakati ka iyo devoir. On s'en bat les couilles, Alphatique. Laissez-nous tranquilles. Utsende ulo baki dono, nanyi na Facebook FM, ndidja mwelika mwa palpitation. Karwa lancer mandat d'arrêt international privé. On s'en bat les couilles. Gouvernement fantôme. Ye gouvernement Comores, ce sont des voyous. Ma opposition, vous êtes des voyous. Ye daula haki, vous êtes des voyous. Ce que vous voulez, de manipuler, de mettre la polémique. Sisi karitsi wandru wahe gouvernement fantôme, karitsi wandru wahe opposition fantôme, karitsi wandru wahe daula haki fantôme. On est là pour aider les handicaps, les maladies, les orphelins, c'est tout. On n'est pas là. Eka gouvernement wadjipalpite, wandja harara, ngwafika pvanu Djibrilu yukandza yende raisi. Ngarambiye gouvernement rangu. Ruwambiye ya ukaya, yeka ye opposition ne daula haki kwadjashinda wadjusa mouvement harumwa entsi ya Komori, hasibabu nde zibatwani wazifanyao, na warifahamu si fundi watru, wafahamu ye eridarasa, basi karina ulala, karina upvata nafasi. Ngadjo wambiya, n'importe quoi. Nganyiho, na mwafili ne gouvernement yahanyu pvo, ani, pvo mwarenga mwadjimilikisha. Mwarenge la douane mlao. Mwarenga ze mali ze mara ya mlao. Mwarenga ani mfanye izo mwandzao. Mwadjimilikishe gouvernement. Leo ngamwandzo mdje mdjiye ustadhi Said Mohamed Djibrilu, ba izo yafanya uka mtsushinda mwafanya. Hauka ngam amini nyi gouvernement. Ra Azali Assoumani. Re ma ministre wahe. Kapvatsi mdzima yadjoshinda yafanye izo fundi Djibril yazifanyao. Ra nyi ma opposition. Parce que katsababu nyi ma opposition, nyontsi pia ngamkozao. Kamtsudjiviwa. Ika ramba nusu ya daula haki, ngasi ndasi na nyi hunu, ngarabuka nusu ya hanyu, nganyi na roho mbi. Izo djukandza nimwambieni, namrentsi tranquille. Ye gouvernement Comores, nambaki ne gouvernement hanyu mrilawe. Katsina problème ndasi nanyi. Ye mandandara international en privé ya hanyu yo, yo mandandara fantôme. Namketsi ba Mnyezi Mngu ngudjo mwentsizani, ye mandandara yahe. Ndo wakati yadjo mpveshani AVC, nyontsi pia nyi gouvernement. Eka ndo handza mdje mkene ntsize. Hashari, fundi watru Said Mohamed Djibril, na Erdarasa. Na nanyi, ma opposition, na nanyi, ma daula haki, eka mkantsi ha polémique, mwandze mdje mrizingamanye, mzingamanye fundi watru, sa rihantsi, rilance message, ka fundi watru, il va venir ici en France. Il va rester en France. Ngadjo dja rifanye ze dawa zahatru. On s'en bat le cul de vous. Ranyi daula haki. Ranyi daula haki. Ranyi gouvernement, ranyi ma opposition, laissez-nous tranquilles. On n'a pas besoin de vous. Ye mndru ulo na besoin yahe Mnyezi Mngu Jabbar. Mnyezi Mngu Jalla Jalal. Haukaya uwo ndiye ani, uwo ndiye protéger Ustadh Said Mohamed Djibril. Ye mandandare ya shiunafiki yamba ifanyiwa, izo karitsu compter. Eka mandandare international yofanya hazi, djuke gouvernement, warenge walo hunu, wamba Hassani Hamadi, na ridjana wao, kwadjashinda wawatushe. Fundi watru, il va venir en France. Ngudjo dja Farantsa, ridje rike konyo ndzima, risaidie mayatima, ne mafukara, yaeshelezeze owana wendji walo harumwa entsi inu, wangamia. Rieshelezeze, merci beaucoup, VTC Calmer. Yadje harumwa entsi inu, yani, yasomese owana walo Farantsa wapotea. Yasomese owadzadze hatru ikao déjà ngwaelewao. Wasaidie mayatima ne mafukara. Izo ndizo fundi watru Said Mohamed Djibril yadjo udja djafanya Ulaya. Eka nganyi na harara, nyi ma opposition, nyi daula ya haki, ranyi gouvernement Comores, ba Ustadh Said Mohamed Djibril ngudjo Farantsa, ngudjo waswili septembre. Omuhadhara wa Erdarasa ngudjo ufanyishiha septembre, hunu Marseille, omuhadhara wa mwando. Personne ne nous fait peur. Haukaya amini Mngu, kapvatsi, yani, ye kari ya shiumbe. Fundi watru ha amini Mngu. Fundi watru katsina hata harara. Pia, ngamhambio Alfatik, ngamhambio pia, je te dis, je te dis, le gouvernement, le ma opposition, le daula haki, je suis à Marseille, je suis à Marseille, je vois les gens, je sais comment se passe. La plupart wanadamu wontsi pia, ngwaona roho mbi, ngamvubwe nusu ya nyondo daula haki. Ne opposition. Ngamfikiro ka Djibrilu hadja Marseille, Farantsa, ngufanyo mihadhara, yapvo hamenye komba hanyu. Ah, vous pouvez aller, namwende iho swafi mrilawe. Eka hadja Farantsa, ngudjo yafanye mihadhara. Eka hadja Farantsa, ngudjo yasomese wana hanyu walo mavayo. Eka hadja Farantsa, ngudjo yasomese wana hanyu wapotea. Eka hadja Farantsa, ngudjo yasomese wadzadze hatru ikao ndo wamwishiliyao. Eka hadja Farantsa, ngudjo yasomese ili risaidie mayatima ne mafukara. S'il vous plaît, laissez-nous tranquilles. Hauka ngadjoka wendji na wendji, mlo na roho mbi ya. Ketsina gouvernement, ketsina opposition, ketsina daula haki, nganyi na roho mbi ya Ustadh Said Mohamed Djibril. Na nyi ngamwambioni. Eka Mnyezi Mungu, yentsi ya Komori ngedjo uchanger, ibe sauhi, hasibabu fundi Said Mohamed Djibril, Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya ke mfaume. Hauka ngamdjo keke daula ngwakusurihao, ngwaona harara parce que ngwarambuwao ukaya Djibril, il est intouchable. Ngwarambuwao uka Djibril kapvatsi hama ndaye Komori. Ni opposition, ni le gouvernement. Ngwadjuwa kapvatsi mdzima ulo sawa na fundi Djibril. Yapvo ke gouvernement wadjuha muo. Na mdodjuwa ke ajali yahanyu. Eka ndo handza mritushe, ye ajali yahanyu, Ustadh Said Mohamed Djibril. Iyo ngarimwambiyao. Ye ajali yahanyu nyi gouvernement. Eka ndo handza mtushe Said Mohamed Djibril. Ne ajali yahanyu nyi opposition. Eka ndo handza mrindjiye buhari wakati ikao ngarambao uka nyontsi piya. S'il s'agit de ma politiciens. Hayini mndru ngwandzo le sutu lahe. Hayini mndru ngwandzo yarume. Yapvo nyontsi piya. Iyo nde heli mwakadamiza Sambi. Pvala Sambi, nyi ma opposition wa Komori, nyontsi piya, mumdzihi na muo. Ketsina ye gouvernement iliyo, ketsina wala kaushindana naye, mkamdjakandza Sambi ya wasuli pvanu. Mumdzihi na mwo pia, bahi ngarimwambiyao ni gouvernement. Laissez-nous tranquilles. Eka nganyina mandandara international, namrihe mandandara ya Mnyezi Mngu Jabbar. Haukaya mshindana, mmete en crise, mzingara yentsi, ngamfanyo izo mwandzao, ngamdjilipvao, ngamrume heli mwandzao, namdodjuwa ka Mnyezi Mngu Jabbar, weye nde mwinyi upveha le bala. Eka ido handzi ngarimwambiyaoni. Mmono haini mwanadamu yahimila fundi Said Mohamed Djibrilu Hashar, izo Mnyezi Mngu ampviniseo. Ngamwono wanadamu wendji, waka hunu, waka urongoa eli wandzao, na udiya fundi watru ngwa udahu. Ngwa udahu apvasa, ngarimwambiyaoni. Ze fatiha, ne zi alhamdu, zaho wadzadze zihwi na zihwi, millions et des millions, wa erdarasa, rohamba alhamdulillah, nyi gouvernement, ranyi ma ministre, ranyi ma ministre, ranyi ma directeur, ngamdjo dolala mudjifiya, ngamdjo hundra mawade ya ma AVC. Sha fundi wangu hanambiya ukaya, bo Twira, utsikane hata problème. Ni opposition, ni daula ya haki, ni gouvernement, on s'en bat les couilles. Katsina hata besoin hawo. Kwana urishangaza. Hauka mahala ni fundi watru yaliyo nge tranquille. Ngarimwambiyaoni nyinyi. Le gouvernement, ranyi ma opposition, laissez-nous tranquilles. Parce que nyi tsi piya ngamtukiwao nizo Djibrilu yafanyao. Ngamlipviwao nizo fundi watru yazifanyao. Ngamdjo mwambiyani. Sha, haulawa harumwa opposition, ngamdjo harumwa edaula Komori. Nimwambiyeni ya ukaya, ye fait yahanyu nde kedwandza mridéranger. Hauka ngamwonao uvu, nganyina utabifu, baada ngamwonao ukaya ye erdarasa ngwaturukuo 2000, 2000, 5000, 4000, 10 000 euros. Wazisaidiya mafukara na mayatima. Nyinyi mlo ne gouvernement, kamtsuturuku même 50 000, même msaidiye, ukuturuku 50 000, waipva yatima, hau waipva mndru utabifu. Nganyina uvu na roho mbi. Baada ngamdjoka fundi Djibrilu ngile, il est intouchable dans notre pays. Il est intouchable dans notre pays. Il est incomparable. Hosoni mwa nyinyi nyontsi piya, ndaye waeshe. Sisi ngarimwambiyoni ya ukaya, linu tunda Mnyezi Mngu yarereya. Linu tunda Mnyezi Mngu yarereya. Linu daika Mnyezi Mngu yarereya. Karidja paro liwona rangu emakoko hatru. Raewe bo Azali Assoumani, président de la République. Ranyi ma ministre nyontsi piya. Kamna usubuti mrambe ka rangu wakati mwazalwa, re makoko hanyu, re wadzadze hanyu, mparo ona mwanadamu yadjuha usaidiya mayatima ne mafukara. Dja Ustadh Djibrilu, nganyi maraisi, mka maraisi djana, mka maraisi juzi, nganyi maraisi leo. Wakati hindri mwaonesa sentiment hosoni mwa ye maani, ye Wakomori wontsi piya, ngamtsongo djimilikisha, ngamdiwazao ya ukaya ngamdjo urantsi ye bas monde, ngamdiwazao ya ukaya ngamdjo urantsi ye dunia inu, ngamdiwazao ya ukaya sontsi piya ze mali ikao ngizo harumwa mabosho hanyu, ze mali ikao mdjimilikisha. Wallahi na Mnyezi Mngu, ngamdjo uzirantsi mwende mwalale kafu na dara ndjeu. Haini mndru enda uzisiwa ho kaburini hahe. Izo ustadhi wahatru yafanyao, ngufanya izo Mnyezi Mngu yadjo mdjaaliya, yambushiriye mbepvo. C'est le seul. Izo ndizo ustadhi wahatru yandzao. Izo ndizo Djibrilu yandzao. Djibrilu katsina besoin ya umufti. Djibrilu katsina besoin ya urais. Djibrilu katsina besoin ya ugouverneur. Djibrilu katsina besoin ya uministre. Djibrilu izo alona besoin yatume ye mbepvo. Djibrilu izo alona besoin yatume akhira yahe. Yarisomese, e hale hale Djibrilu yadjo ulawa, wandru wado mwesheleya. Ye hale hale ridjo ulawa, wandru wado resheleya. Ye message yahangu, ndo wambiya nyontsi piya, nyi gouvernement, ya ukaya, eka mritushe, yeka mritushe, mtsitsonge ye erdarasa kamili, ridjise ye mandza, ha uomba Mungu, ndasi na fundi watru, heni mwanadamu arihimila hashar, ba Mnyezi Mungu ngudjo répondre la seconde. Ha ukaya fundi watru, haamini, haini izo yamba haamini Mungu ka ngudjo mdjibu. Sisi wanazioni wahe riamini ka haini izo fundi watru Djibril yadjo hamba Mnyezi Mungu ngudjo ridjibu. Heni wakati, sisi wandru heze blabla, sisi ndasi wala riko insulter, sisi ndi watsovu adabu, sisi rodjuse mandza, ramba ya Rabbi, ngarihomba bo Mnyezi Mungu, rikantsi pvanu, ha usaidiya mayatima, ni mafukara, ni mamaskini, no wawade, wakati iyo devoir ya gouvernement, iyo devoir yahe daula, yabidi isaidiye mayatima, na mafukara, na wanadamu hama nda wao. Ye gouvernement inu ketsufanya, idja irihimiliya hashari. Na mwangalie o wakati ye mayatima, ne mahandicapés, wadjo djuwa wasome hitima, wadjuse mandza, ngamdjo ukaya dje, hauka ngamuamini, s'il s'agit politique, kamna wona yatima na fukara, wadjuse mandza. Sha s'il s'agit Ustadh Said Mohamed Djibril, ngudjo ka ajali yahanyu. Ngudjo ka ajali yahanyu. Message ni transmettre gouvernement. Message ni transmettre ye ma ministre wontsi pia. Nimwambieni ya ukaya hewe. Laissez-nous tranquilles. Hewe, laissez-nous tranquilles. On n'est pas ici pour vous. On est là pour la population comorienne. Rifanye devoir ikao kamtsuifanya. Izo ndizo nandzo nimwambieni. Rifanye devoir mtsufanya. Nyi ma opposition politique. Laissez-nous tranquilles. Djibril, il est pas avec vous. Mkada nyi nao. Mka ma député. Mka ma ministre. Mka ma gouverneur. Nyi ma opposition. Mfanya hindri makati yao. Pvwaka mayatima, pvwaka mafukara, pvwaka mamaskini, mdjitadjirisa. Ze konti zanyu ngizo nene, ze konti zanyu zidja, nyontsi pia. Laissez-nous tranquilles. Izo ndizo djo mwambieni, laissez-nous tranquilles. Katsina besoin, ni de daula, ni de ma opposition, ni de daula haki, mrindjiye harumwa o mkontsi wahatru, ndje mdru ma politique. Eka ufanya madantare. Wallah, wallah, wallah. Mi nakantsi pvanu tsi amini Mungu. Ngamdjo ka sontsi pia ri amini Mungu. Sha mndru tsi mndru. Ngodjo djuwa uamini Mungu. Uombe dua. Wodjibu la ombe hayi. Epvala kole dua ila ya kweli. Ngodjo djuwa uamini Mungu. Uombe dua, udute dua ya wanazioni wahe Eldarasa na fundi watru, izo riko womba si uamini ka ngudjo ridjibu. Si uamini ka ngudjo ridjibu. Si karido kana taharara. Karimwambiyaoni, ye gouvernement Comores, s'il vous plaît, nambaki ne komba yahanyu mrirantsi tranquille. Ngarimwambiyaoni, nyi gouvernement Comores, nambaki ne anizo mfanyao, mfanyo wa Komori, Mnyezi Mungu djeli ya mdjibu ni waidje. Sha sisi, laissez-nous tranquilles. On n'est pas là pour vous. Hauka ngadjo ka nganyi na harara. Ranyi, re ma opposition, re daula haki, haukaya, nusu ya wandru daula haki, ngwaona revu za wandru midjini hao, wake marais. Ye ma opposition, ngwaona wandru ndao wandzo wake marais. Nyi gouvernement, ngamwandzo mkentsi yapvo mtsiparo djosiha. Iyo nde mana nyinyi mlo na palpitation, mwadjuha mwandzo mrihimiliye hashara. Hauka mimi e message tsi ya gouvernement waidje, hata wanu, ma opposition. Hata ye daula haki, ranyi gouvernement, laissez-nous tranquilles. Fundi watru katsu compter mandandare international yahanyu. C'est pourri. C'est rien. E mandandare yahanyu. Haukaya Mnyezi Mungu nde mwinyi riziki. Mwandza mri déranger depuis longtemps. Kamtsushinda. Hauka rihifadhwi Mnyezi Mungu. Yapvo ngarimwambiyaoni. Laissez-nous tranquilles. Facebook FM. Restez avec ye politique yahanyu. Namrirantsi tranquille. On n'est pas là pour vous. On est là pour la population. Usiku Mnyezi Mungu yadjo rikusudia, yadjo rinike taufiki, fundi watru yake raisi wahe daula, ngudjo paro ka raisi wahe daula. Haukaya ye uniko mndru riziki Mnyezi Mungu waidje. Shinu nde sha mwangamiza ni mlo na hamu. Ngamfikiri ya uka hauka mfanye statistique. Izo Djibrilu yafanyao. Rangu Said Mohamed Cheikh, rangu udja Ali Swalihi, rangu udja Ahmed Abdallah, rangu udja Taki, rangu udja Djohar, rangu udja Azali, rangu udja Sambi, rangu udja Ikililu, kapvatsi mdzima yashinda yafanya izo Djibrilu yafanyao. Mdjihundru mdjiya hamu, na lauliya, mdjiya nywa nde za roho, ngafikiri ka pvanu fundi Djibrilu, ngudjo kahandza yadje, yapvweze ukandida 2024. Wale eka ngudjo kahandza, Mnyezi Mungu Jabari, ngudjo djuwa ya mnyeuseni nyontsi pia, mtsike harumwa ardhi ya Komori. Hauka weye nde mwandza waidje. Wakati yo kanikwa riziki, ngudjo djuwa uka raisi. Na fundi watru katsina hata fikira yandza djake raisi wahe Komori. Fundi watru katsina hata fikira ya uka politicien rangu. S'il vous plaît. Laissez-nous tranquilles. Mtsiri repousser à bout. Mtsirifanyie namna ya utsonga. Ritsengelee. Rindjie harumwa ndrongoo ritso uzandza. Hauka nyi gouvernement. Ye ajali yahanyu Djibril. Eka mu essayer. Eka mu essayer. Mwandze mritushe. Eka ye daula ya haki, ne ma opposition, kwatsushinda wa rassembler wa Komori. Mutushe fundi watru, ngamdjo wona heli ye Komori idjo udjuwa. Laissez-nous tranquilles. Laissez-nous tranquilles. N'importe quoi. Ngamdjuhao, pvo mrengao ze mali mwetuma pvo usoni, pvo mwadjitadjirisa ndanyi ze famille zahanyu, pvo mlo na ze passeport ushinda ze famille zahanyu, na mle, pvo mlo sûr ka kamna uparo djo lawa yapvo, pvo mlo sûr ka kamna uparo djo rantsi ye gouvernement iyo, pvo mlo sûr ukaya kamna hufa, na mketsi mle ze mali za wa Komori, mrilantsi tranquille. Kamtsona haya. Pvo rifanya o devoir yabidi mwifanye. Kamtsona haya. Pvo risaidia mayatima na mafukara. Kamtsona haya. Pvo ribahiza wandru ndo pvondze ule wotsaha unono. Nanyi ibidi mrengeze lapitali. Ibidi mrengeze économie ya Komori. Ibidi mrengeze maendeleo ya ntsi. Kamtsuzifanya. Djibrilu ngusaidiyo wanadamu wahisa tamaya. Djibrilu ngusaidiyo wanadamu mamaskini. Djibrilu ngusaidiyo zira wana mayatima. Izo katsumtusheni. Sha mbakisha na roho mbi, na paroli za mandandare. Ngaridjo mwambiyani. Waka wendji na wendji. Mkada nyi nao yapvo. Mnyezi Mungu hawatamani. Mkada nyi na djaza. Mnyezi Mungu hamtamani. Haukaya, haini mwanadamu yahafa. Reka haulwawa, reka halala hadjifiya. Zila Mnyezi Mungu handziha usiku mwanadamu ola yadjoka ulawa duniani. Haini yaremwa bali. Wole ajali yahe mndru kadha, sha ila wa usiku yakandziziwa usiku kadha. Djaza haka yapvo, haresa voti mkada nyi na nyi gouvernement. Apvasa nge nda ukati. Mbaya hatru, mufti, Mngu na mrehemu, yadjaanlie ka nge harumwa Jannati Firdaus. Haka yapvo, haka utowa ze hutuba, haka nde na nyinyi gouvernement, nge nda wapvasa, Mnyezi Mungu hamtamani. Wanadamu wendji, mkada nyi nao yapvo, Mnyezi Mungu hawatamani. Pourquoi pas nyinyi mwandzo mrende, mdjirende ma aveugle? Pourquoi pas nyinyi mtsoshinda mwelewe ya ukaya, pvanu ngami sha maudu ntsina ukaya. Waka wanga na wanga, yengwa udaho. Taki haka yahafu, Ahmed Abdallah haka yahafu, Djohar haka yahafu, Ali Swalihi haka yahafu. Pourquoi pas vous? Pourquoi pas wewe? Pourquoi pas mimi? Iyo nde message ngandzo nimwambiyeni ya ukaya. Nyi gouvernement, laissez-nous tranquille. Laissez notre fundi tranquille. Eka nganyi na harara ba fundi Djibrilu ngudjo Farantsa. Hauka djo mkinisha ka nganyi na harara. Pvanu Djibrilu ngondo Farantsa. Yapvo djo mkinishe daula haki wahundre nvuu. Idjo mkinishe ma opposition wahundre nvuu. Djibrilu katsudja Farantsa hasibabu politique. Djibrilu katsudja Farantsa hasibabu daula haki. Djibrilu katsudja Farantsa hasibabu opposition. Djibrilu ngudjo Farantsa yadje yasomese owana hatru walo hunu Farantsa zankili za walatsa. Djibrilu ngudjo yasomese owana walo hunu wahuzao msi ili waredjeze zankili. Djibrilu ngudjo yasomese owana sho hatru wadjibalo nayi. Djibrilu ngudjo yasomese ili yausaidie mayatima ne mafukara. Yo nde message yahangu. Wanadamu ikao ngamnidungao yao. Ntsikana ya taharara. Parce que mahala ni fundi yaliyo, nge tranquille. Posé. En paix. Haishiye message, sha batiravu. Yo mafitsi. Walawe. Ni le gouvernement Comores. Ni le ma opposition wawontsi pia. Wao kartsuwaza. E mahala rakaza rikaza, ndo usaidie mayatima ne mafukara. O mahala rakaza, ndo usaidie mamaskini. Yo uri protéger Mnyezi Mungu. Izo ndizo fundi wangu yanambia. Yo uri protéger Mnyezi Mungu. Thuram, utsidjafilishe wamba ngufanyo direct, urongoze wandru. Walawe. Sha tsono ukaya, de ma propre volonté, je parle. Et je dis, ko mahala ni fundi watru yaliyo nge tranquille, nge bien posé, il est peur à personne, que Jalla Jalal, Mnyezi Mungu Jabbar, waeshe. Wo ndo fundi Djibrilu yani yamriao. Wo ndo fundi Djibrilu yamrespecteo. Wo ndo fundi Djibrilu yani yarema. Ye direction mahala randzo rwaswili. Sha tsi mafitsi ya shamba habari. Tsi mafitsi ya gouvernement. Tsi mafitsi ya mrugele. Yo nde message yahangu. Désolé. Hauka ngapvo makaliboshi wadjo heya wan attaque. Nga makaliboshi wadjo heya wande. Je m'en fous. Je m'en bats les couilles. Sha ngarimwambieni ya ukaya, laissez notre fundi tranquille. Là où il est, il est tranquille. Il est en paix. Il est peur à personne que Dieu. Nyi gouvernement fantôme. Gouvernement fantôme. Ngarimwambiaoni. Si karido ndjia rongoza ma opposition na daula ya haki. Sha shidjo utsonga ni mdjia ne safara inu. Ndeke mdo handza mritushe. Eka ndo handza mritushe. Tsina mpani nafasi. Wala ndjadjo parujela nangale daula haki. Wanadamu watsona vision. Ndjatsu ida nangale ma opposition. Wanadamu walo ma perdu. Dami wa Mitche. Ngamdjo mshargeni. Ngamdjo mshargeni. Wala ngarimwambiyaoni. Mtsutsengere mswaliyani swala za hadja za raka ntaini. Rombo Mnyezi Mungu ba katswandza Mnyezi Mungu asisendza harumwa entsi. Nasi ngaridjomba Mnyezi Mungu. Eka ndo handza mritushe. Hauka ngari amini uka ri muamini. Wadzadze hatru wa amini fundi Djibril. Wa amini Mnyezi Mungu. Ze dua zahatru ngazidjo henda hana baruti. Ze dua zahatru ngazidjo henda hana baruti. Ngarimwambiyaoni. Ngezidjo henda hana mbenye. Ngezidjo henda hana upepvo. Yo nde message yahatru. Wakomori watukufu, wadzadze watukufu, wa Eldarasa. On est tranquille là où on est. On est tranquille. Eka mandandara international yo ufanya hazi hunu manga, djoka mfanya mrenge Ridja, djoka mfanya mrenge Mustafa, djoka mfanya mrenge Hassan Hamad, djoka mfanya mrenge Tosha, djoka mfanya mrenge SMS, djoka mfanya mwarenge. Kamdjashinda. Kamdjashinda. Ngeridjo nambe fundi watru, ula intouchable. Ngarimwambiyaoni. Ula intouchable. Zo djo kandza namwambiyeni watukufu. Wadzadze baraka. Madjisambe pvanu. Wanashe hatru. Wa Eldarasa. O usiku wa maudu. Ngasi Free Spiat. Depuis à 10 heures. Rende rapveze swadaka zahatru. Ho udjimlifu heze membres zontsi piya. Ze 14 membres le Marseille. Ngaridjo hundra Free Spiat à partir ya 10 heures jusqu'à 19 heures. Ho mkontsi wahatru. Hau prépare muhadhara wa Ustadh Said Mohamed Djibril hunu Marseille. Yandza riwaonese ukaya, on n'est pas là pour la politique. On n'est pas là pour la politique. On est là pour aider e wana mayatima, e mamaskini, ye mafukara. Haukaya apvasa, à l'époque Komori, waka waka hufahamu, raili kwatsina wandru, kwatsina famille, haukaya walo Komori wontsi piya, tsuka kapvo ngwaona ze famille Farantsa, hau ngwaona ze famille Mayotte, hau ngwaona ze famille La Réunion, ngapvo waenshio Komori watsona hata mbayi za wandru manga. Ikao ngwao wawade wahisa tamaya, wakati ikao kapvatsi lapitali Komori, wakati ikao kapvatsi usikini wa Komori. Sha apvasa owendji, heni yakana umri wa maha mili, raili yahisa twamaya, baanda fundi Djibril nge hayi, ye Eldarasa ngiyo hayi, wontsi piya hayini mndru, o umri wahao wendjeza, ngwaona twamaya. Haukaya heni ulo mwade, yatsukana mba mndru wa ushinda yamdjuse, sha raili fundi Djibril nge hayi, ngurongoa ngufanye ze mihadhara, ngufanye ze, ani, ngufanye da'wa, ngwaona twamaya ya ukaya, un jour fundi Djibril ngudjo esheleya. Hauka twamaya mkana muo kehisa. Eka ngawe na muo, bo mwanadamu, ngodjo hundra. Kasuri ka Mnyezi Mungu hadja hudiwaza. Sha eka hulawa duniani pvala zihisa. Sha eka ngawe na muo, Mnyezi Mungu ngudjo hupva. Yapvo wadzadze hatru, ni wananyasi, mayatima, mamaskini, mafukara, walo iho Komori, ngwaona twamaya, nana Mnyezi Mungu hawaendjeza swiha na umri mle, raili fundi Djibril nge hayi. Na fundi Djibril ngudjo ka hayi. Maha djana ndo montsi, nyontsi piya nyi maadui wahe, ngamdjo mtrendeya. Ngamdjo mtrendeya. Hata mpaka nda yapvo, je suis tellement désolé. Nyi wanadamu ikao, eka tsindjiya nayi, tsirongowa nayi, tsamba makalima mayi, ngamtsaho samaha. Sha handza rambiye, ye gouvernement fantôme, ye ma opposition fantôme, ye CNT fantôme, ye daula haki fantôme. Laissez-nous tranquilles. On n'est pas là pour la politique. On est là pour le dawa. On est là pour le mihadhara. On est là pour enseigner ye Kur'an, ne ze hadisi za Mungu. Mnyezi Mungu yaridjaanliye rike harumwa Jannati Firdaus. Risaidie mayatima na mafukara, ikao kamdjaparo wasaidia nyi makabala djana, kamdjaparo wasaidia nyi makabala juzi, kamdjaparo wasaidia nyi mlo yapvo leo. Sha motsi mbili, motsi mbili, mandandara international. She mandandara international ya, na liya hatru. Ridjo mfanyani yo nde ya Mnyezi Mungu. Ho mbesheyani le baya la. Lidje limtriyeni AVC. Eka ndo handza mritushe. Ngarimwambiyaoni ya ukaya, heni ya amini Mungu, uka Mnyezi Mungu ngudjo mdjibu. Mnyezi Mungu kadolatsa wakati. Yo nde message yahangu. Je suis tellement désolé. Nyi wanadamu ikao ngamnidungao, eka tsindjiya nayi, Ngamdjo nisamihi, hauka ngamdjo ka wanadamu piya kwatsuelewa sawa. Ngapvo makaliboshi, kwana honda wahimilia owarongwao nayi, no wadeyao, sha ngwadjo hudja waone ukaya, weyi ngu lance message, raile mafukara ngwandzo wadhulumiwa, raile mamasikini ngwandzo wadhulumiwa, raile mayatima ngwandzo wadhulumiwa, ngwadjo ukatsi djuma ulance message mbi, hauna menace na udeya wandru, usambalekwi. Uka mi nambao zinu, ni opposition, ni daula yake, ni gouvernement, je calcule même pas. Ntsuwaza. Mi kawaza. Woni mleo Mnyezi Mngu waedje. Izo ndizo fundi wangu Djibril, heli yaliyo, woya mleo Mnyezi Mngu waedje. Halafu ngarambiye gouvernement Comores. Ngarimwambiyaoni, nambakishe, hata ema hamdjo kandza harumwa gouvernement, sha un jour ngamdjo ulawa. Laissez-nous tranquilles. On n'est pas là pour la politique. On n'est pas là pour la politique. On est là pour aider. Wawo ikao, kamtsushinda mwa aider, na iyo devoir yahanyu. Laissez-nous tranquilles. Hata mpaka ndayapvo, désolé, je m'excuse si je rentre mal ou je parle mal, sha ngasi ma capable, hasibabu fundi watru Djibril, ngasi ma capable, hasibabu fundi Said Mohamed Djibril, heni udjo rifanya bêtise, mndru ngudjo kahula lwamba mnyanya. Sha sur place, hau wandru wonana matso kwa matso, karina umba nafasi. Hauka eka rifa hasibabu fundi Said Mohamed Djibril, halal. Eka rifa hasibabu fundi Said Mohamed Djibril, halal. Hauka ndjafa hasibabu politique. Ndjafa hasibabu ngamwandzo place. Ndjafa hasibabu ngamwandzo hiri. Sha tsifu hasibabu ndo wanile yatima ne maskini ne fukara. No wanile fundi Said Mohamed Djibril, he dini ya Mungu. Ne makalima ya Mungu. Ne makalima ya Mtrume. Hata mpaka ndayapvo, ndo mwambiani ya ukaya, nyi gouvernement, si kardo mfedhehini, si kardo mdeyani, wala karina pardjo mdeyani, sha ngarimwambiani ya ukaya, laissez-nous tranquilles, mwana na opposition, mwana na CNT, mwana na daula haki, kwadjashinda wamtusheni, sha moritushe, moritushe, ngamdjo elewa ya ukaya, mtushe ye mfiye nkuu, mtushe ye mfiye nkuu, na yoyo tushewa ngamdjo utushewa. Hata mpaka ndayapvo, laissez-nous tranquilles. On est tranquille. Sha, hamrelaxeni, wadzadze hangu, wanashe hangu, wa Eldarasa, malani fundi yaliyo, nguono hama linu gaba. Nguono hama woushi. Haukaya hamenasewa, hamenasewa rangu hale. Mandandare hula na hunu rangu hale. Mnyezi Mungu ndo muhifadhwi, haukaya mwezi hadju djanyora, ye ndo mprotégé. Nguono mimi nilo Marseille. Nilo dami no wanadamu wa pewu, wadjwandza wabwe matso atsini wone, watso ushinda wanifanya hata. Hauka ngwadjo ka ngamwondziya no himila, ngwadjo himila shababi. Ngedji yambe fundi Said Mohamed Djibril, uwo Mnyezi Mungu ya muhifadhwi. Hata mpaka ndayapvo, ngamumbushiloni heri, na unono, na swiha. Mnyezi Mungu yarinike taufiki, hanyu ntsi piya, yaridjaanliye rike wandru wa urenda ndjema duniani. Haina mwana Mkomori, ketsina weyi wala ola, rimdjabari, rimdjewiri, rimtabasamu. Mnyezi Mungu arengeze ze nafsi, ne ze roho zahatru, kwa wanadamu wabushilana ndjema, na ufereshiana ndjema, na ubushilana heri, insha Allah, hata mpaka ndayapvo. Bon, merci beaucoup.